Gunv yiem go yiem fatv yiem nzaanx ziex norm dorngx oc. Ndorm mbuo duqv daaih juangc jienv houc Yesu cuotv seix nyei zipv. Mbuo mienh waac gorngv benx yietc norm wuic, jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix. Ziouv se hnamv haic yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh, maiv gunv haaix fingx mienh, Tin-Hungh ninh korv-lienh haic. Hnangv naaic mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Ziouv Yesu ih hnoi mbuo daaih naaiv se maaih camv nyei mbuo oix juangc jienv gapv hnyouv, gapv za'eix, gapv cong-mengh, zoux nyungc zeiv benx kuv sic, yietc norm zorng-zengx cuotv bun mbuo nyei yietc fingx Iu-Mienh, bun ninh mbuo buatc gorngv maaih Yesu Giduc Iu-Mienh yiem naaiv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, norm wuic naaiv se benx longx haic bun taux mbuo laanh laanh mienh. Yiem naaiv lungh ndiev se benx fingx mienh. Laengz zingh oc. Norm ziangh hoc yie tov doqc deix yiem wuov, mbuo mienh waac gorngv dongh hnyouv gorn, dongh hnyouv gorn nyei fienx. Hnangv naaic tov mbuo nzingc nzingc deix oc. Mbuo nyei gaeqv sung fai? Mbuo zeiz sung nyei. Naaiv se benx Janx-Zei waac gorngv thư chúc mừng Giáng sinh năm 2022. Bước vào năm mới năm 2023, bun mbuo yietc zungv juangc jienv muangx yiem naaiv. Laengz zingh oc, mbuo juangc jienv. Yie photo daaih naaiv ninh mv mangc wuov mengh, mv baac wuov ndau wuov doqc dongh baav haaix dorngx deix. Yie tov doqc yiem naaiv bun mbuo, hnangv nor mbuo haiz mbui haic fai? Mbui aqv oc, mbui oc. Hnangv gauh mbui naaiv oc. Laengz zingh oc. Naaiv se benx yietc norm wuic mbuo juangc jienv houc Yesu cuotv seix nyei zipv. Mbuo juangc jienv muangx naaiv wuov yietc zeiv fienx se benx wuov dongh hnyouv gorn yiem Hà Nội wuov ndau mbuo juiz daaih. Yie photo daaih ninh mv nangc mengh oc. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc, Tổng hội thư chúc mừng Giáng sinh năm 2023. Nhân dịp đại lễ kỷ niệm mừng Chúa Giêsu Giáng sinh và đón năm mới 2023, thay cho Thường trực Tổng hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc, tôi gửi tới toàn thể quý ủy viên Ban chi sự Tổng hội Hội Thánh, quý mục sư, mục sư nhiệm chức, truyền đạo, nữ truyền đạo, các giáo sư trường Kinh Thánh Thần học Hà Nội, mục sư truyền đạo, chi sự, quản phụ, mục sư truyền đạo, quý quản nhiệm, trưởng nhiệm, chấp sự cùng toàn thể con dân Chúa và quý thân hữu lời chúc sức khỏe và bình an từ hài nhi Thánh Giêsu. Thưa toàn thể hội thánh, chủ đề của mùa Giáng sinh năm nay là Giêsu, Chúa Cứu Thế. Nương trên lời Chúa trong Kinh Thánh, sách Mathiơ chương 1 câu 21b: Vì chính con trai ấy sẽ cứu dân mình ra khỏi tội. Thật vậy, Chúa Giêsu chính là con trai đã giáng thế làm người để cứu người. Chúa đã hy sinh thân mình trên thập tự giá, đấng vô tội đã chết thay cho nhân loại đang sống trong lầm than của tội lỗi, để ai tin Ngài đã được tha thứ và sống cuộc đời sung mãn trong bình an và phước hạnh. Điều này đã được minh chứng khi biết bao cuộc đời đã được biến đổi từ khi tiếp nhận Chúa Giêsu làm Chúa cứu Chúa của đời sống mình. Biết ơn Chúa, chúng ta sẽ cùng nhau cam kết sống chứng nhận và mạnh mẽ bày tỏ về tình yêu, sự cứu chuộc của Ngài cho nhiều người qua nếp sống đạo, để danh Chúa đã được vinh hiển. Như tinh thần của những người chăn chiên khi xưa, bọn chăn chiên đã trở về làm sáng danh và ngợi khen Đức Chúa Trời về mọi điều mình đã nghe và thấy, y như lời đã báo trước cùng mình. Luca chương 2 và câu 20. Trong bầu không khí hân hoan này, một lần nữa tôi xin chúc toàn thể và quý tôi con Chúa trong hội thánh và quý thân hữu vui hưởng một mùa Giáng sinh an lành, phước hạnh và năm mới 2023 sắp đến bình an, hạnh phúc cho hội thánh. Laengz zingh haic Tin-Hungh, naaiv se benx yietc norm một cái nhân dịp kỷ niệm Chúa Giáng sinh năm 2022, bước vào năm mới 2023. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei wuov qaqv, Tin-Hungh njang-laangc yaac zipv duqv Tin-Hungh nyei waac yiem ih hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv. Yie tov doqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun wuov mbuo yietc zungv duqv sienx Ziouv Yesu taux ih hnoi. Dongh hnyouv gorn ninh mbuo mv zeiz gorngv hnangv mbuo hnangv, jangx taux mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo ziouc bun jienv fienx daaih bun mbuo hiuv taux gorngv Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc bun mbuo mouz dauh fih hnangv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi tov biux-mengh dongh wuov yie mbuo yietc zungv mbenc gong nyei mienh yiem naaiv. Da'yietv dauh wuov Zeux Fuc Weih benx wuov jiu-baang bieiv yiem naaiv mbenc gong yiem ih hnoi oc. Tov mbuo mbaengx dangv zipv oc. Tov laengz zingh. Aengx caux yietc zungv juangc jienv mbenc gong yiem naaiv leiz-baaix nyei, caux jienv yietc zungv mienh lunx baaux nzung nyei yiem ih hnoi, dorh nzung nyei, tov mbuo yietc zungv mbaengx dangv zipv oc. Aengx caux jienv maaih deix yiem go nyei mienh muoz yiem wuov ganh norm wuov nyei huyện wuov daaih taux mbuo naaiv juangc jienv mbuo, caux jienv mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo zaangc Tin-Hungh yiem ih hnoi, tov mbuo mbaengx dangv zipv oc. Ih hnoi jiez gorn mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv hoc Yesu cuotv seix nyei zipv yiem naaiv. Mbuo nyei jiez gorn waac gorngv, Yesu zoux Njoux Ziouv. Norm ziangh hoc tov mbuo yietc zungv dongh wuov, tov wuov dorh nzung nyei mienh faaux daaih yiem naaiv, dorh nzung, baaux nzung ceng Tin-Hungh yiem naaiv mingh wuov douc. Tov laengz zingh. Norm ziangh hoc tov wuov yie mbuo doqc wuov Ging-Sou dau yiem naaiv oc. Tov bun jangx yiem naaiv yie mbuo yietc zungv juangc jienv doqc. Ging-Sou dau yiem wuov Matv^taai Sou da'2 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc. Meih mbuo haaix dauh koi duqv yaac koi daaih mangc jienv mingh oc. Da'1 yiemc, yietc, i, buo. Yesu Giduc, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx-heix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaic gaax, cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv hnyouv yaac maiv henh nzengc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh biv caux yaauc leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev. Yu^ndie, Mbetc^le^hem Mungv aac, yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh, meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh bian oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh meih nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, Ging-Sou duqv bun mbuo gorngv taux hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv oc. Norm ziangh hoc mbuo juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Tov mbuo koi mbuo nyei nzung yiem wuov Jiex Zipv Hnoi. Nzung gorngv Jiex Zipv Hnoi ziangh hoc longx haic. Tov mbuo yietc zungv souv jiez sin. Yiem naaiv zoux leiz-baaix nyei mienh souv jiez sin baaux nzung, tov Yesu cuotv seix nyei zipv yiem ih hnoi. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc, yie zungv maaih baengh orn. Longc nzoih mbiouh mbiouh za'gengh njien-youh. Baaux nzung ceng Ziouv cuotv seix nyei hnoi. Bun ninh maaih maengc yiem mbuo tin-dorngh. Ziouv nyei dorn, dorh jienv baengh orn, daaih bun lungh ndiev maanc mienh duqv njoux. Weic naaiv yie mbuo oix zuqc ceng ninh, bun ninh nyei mbuox dingc duqv njang. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc, yie zungv maaih baengh orn. Lomh nzoih mbiouh mbiouh, mbiouh mbiouh za'gengh njien-youh. Baaux nzung ceng Ziouv cuotv seix nyei hnoi, bun ninh maaih maengc yiem mbuo tin-dorngh. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc, yie zungv maaih baengh orn. Lomh nzoih mbiouh mbiouh za'gengh njien-youh. Baaux nzung ceng Ziouv cuotv seix nyei hnoi, bun ninh maaih maengc yiem mbuo tin-dorngh. Jiex zipv hnoi ziangh hoc longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx juangc jienv ceng Tin-Hungh yiem wuov Baengh Orn Hungh cuotv seix. Yiem mbuo hoc dauh nzung ninh gorngv Baengh Orn Hungh cuotv seix. Mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Tin-Hungh. Mbenc mbuo nyei hnyouv cuotv mbuo nyei jiex ceng Tin-Hungh oc, yiem ih ndorm naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv aengx daaih bun mbuo, Ziouv buatc yie mbuo zuiz-mienh zuqc zuiz ndortv nyiemc. Ziouv siev ganh nyei ziangh maengc zuqc yie mbuo nzuonx. Yie mbuo laengz zingh dorh ziex Ziouv Yesu. Laengz zingh Yesu dorh baengh orn daaih bun mbuo. Mbuo maaih baengh orn weic mbuo maaih Yesu. Yesu nyei hnamv hlo haic yiem gormx lungh ndiev. Haaix dauh zipv duqv lingh wuonh za'gengh baengh orn. Mbuo cuotv jiex daauh, zungv ceng Ziouv Tin-Hungh. Longc nzengc mbuo hnyouv ceng Ziouv Yesu zuonx seix. Ninh dorh hnyouv aengx baengh orn daaih bun mbuo. Ceng Ziouv Giduc, Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn. Baengh orn nyei Hungh. Baengh orn nyei Hungh, ih hnoi daaih caux mbuo yiem. Yie daaih zoux Ziouv, zoux Hungh bun mbuo nyei maengc. Oix zuqc taaih Ziouv bun ninh dingc duqv njang-laangc. Longc nzoih daaih ceng baengh orn nyei Hungh cuotv seix. Mbuo cuotv jiex baaux nzung ceng Ziouv Yesu, weic ninh hnamv mbuo laengz siev ninh ganh nyei maengc. Cuotv liuz kaux Ziouv mbuo maiv haih duqv njoux. Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Mbuo cuotv jiex baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Weic ninh hnamv mbuo laengz siev ninh ganh nyei maengc. Cuotv liuz kaux Ziouv mbuo dingc maiv haih duqv njoux. Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Tov Ziouv Tin-Hungh benx jienv meih mbuo ih hnoi, weic zuqc ih hnoi se dongh Njoux En nyei hnoi. Oix zuqc guangc nqoi longx hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Zipv Ziouv nyei en mbuo cingx maaih zien baengh orn. Zipv Ziouv nyei en mbuo cingx maaih zien baengh orn. Zipv Ziouv nyei en mbuo cingx maaih zien baengh orn. Aengx norm ziangh hoc mbuo baaux nzung taux naaiv liuz mbuo aengx mingh mbuo nyei yietv nyeic oc. Norm ziangh hoc tov wuov tin-soux faaux naaiv daaih daux gaux koi mbuo ziangh hoc yiem naaiv bun ih ndorm mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv ih ndorm. Tov laengz zingh. Mbuo laengz zingh Ziouv cuotv seix heuc mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo. Maiv gunv yie mbuo zuqc zuiz gunv jienv, yie mbuo ganh maiv haih njoux duqv yie mbuo ganh. Laengz zingh meih Ziouv Yesu, meih nyutc guangc tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx, njiec taux baamh gen cuotv seix njoux yie mbuo zuiz-mienh. Ih hnoi yie mbuo oix juangc jienv zoux norm leiz-baaix. Tov Ziouv meih bun Singx Lingh weic dorh jienv ninh mbuo mbenc gong, mbenc wetc yietc nyeic, wetc faaux nzung, daanh faah, yietc zouv wetc zueiz nyei dorngx. Yiem naaiv Ziouv ganh dorh jauv bun Singx Lingh dorh jienv mouz laanh, dongh ninh mbuo zoux nyei yietc nyeic zoux nyei gong fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz Ziouv maaih haih tengx bun ninh mbuo zoux mingh liuz aeqv, bun dongh wuov zueiz muangx nyei mienh yaac haih muangx duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh weic dorh jienv norm ziangh hoc bun ninh mbuo haih buoqc zaangc yiem naaiv mingh. Ziouv nyei Singx Lingh yietc daaih zoux gong dorh yie mbuo dauh dauh mouz laanh. Maiv gunv yie mbuo maaih zuiz nyei mienh zueiz jienv naaiv, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, liuz bun yie mbuo haih m'normh nqoi daaih, hnyouv nqoi daaih, bun yie mbuo haih muangx duqv taux Ziouv nyei waac. Hnangv haaix nor Ziouv Yesu weic cuotv seix njoux yie mbuo zuiz-mienh yiem naaiv lungh ndiev. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh cuotv seix nyei hnoi, weic norm ziangh hoc yie mbuo duqv oix mbenc leiz-baaix yiem naaiv mingh aqv. Tov Ziouv Yesu meih zoux bieiv zoux fin-saeng dorh yie mbuo koi nyei ziangh hoc bun yie mbuo buoqc zaangc. Ceng meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo hnangv naaiv bangc Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.